जाऊंगा जब मैं रहना पाऊंगा तो तेरे पास रे सोना भूल बेचैन रहूंगा सुन के आवाज घर से बाहर निकला कुछ दूर सुन Norok hengkai o mangpili nungmani pore hinimano jela khoroksa se gan jabi tongo orole tamo khobor tong hunui kintu norok je wasu tongmani amtuya o mangpilini ukulgo kaisa belai kirima hisesa kaisa patimung patiwi thangka sana thangkai o chela jenoro screen bwskango gan jab nugui tongmani o chela bo bini nogono bini bumano ruwa bake hamla khari buthari sibika tai abumani kuthuni gana wokhai kisa duro khai bo nok bisungo gan jabu tongkha hne tabu koktumarogo kase family pore no o video viral ungjak norok o chelani gan jama jaga khane mankhana je gan recepte bo joli jagi aggressive ungthangmani mangpili bo kase family saimangka o patimung pathikha Chhattisgarh hne Chhattisgarh ni Kungkri elakani Islamnagar hne saimangka o patimung patimani saimangka o chela bobini amano ruwa bai khai hamla khai butharka hne patimungni ukulgo pariparik bibad hne koktumarogo kasawi phaikya tai o video mangpili kasete faite no tabuk social media o video viral ongui thangka je bahaike kaisa busujela nijini bumano ruwa bake hamla khai buthari mangkha hne je buma chirai busano torugui logui tuwi pusi phaimani a busani yagono buma buthar jaka amte hai khobor mangpili tabu kasai phaikya ulo police thangui o chelano nokni jur jobosdosti khai sotoni kari mani mangpili bo kasawi phaikya norok nugui mankhana video ni screen o video ni mangpili।